Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Segenap jamaah subuh Masjid Fajar Tete Aji yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjut, saya ingin mengajak kepada kita jamaah subuh yang dirahmati Allah, mari kita bersama-sama bertawassul dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah dengan niat yang pertama, iniakengngi lo okko idi tau engkae bacai surah Al-Fatihah, tennapodo nawaringngi Puang Allah Ta'ala barakka nennia pammase, nawaringngi asagenangeng ilalenna atuo-tuongeng linota nennia asagenangeng matti ri asari monrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian niat yang kedua, ri sesena idi engkae wedding jaji lisuni tomatoatta ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tennapodo manaha tomatoatta riaddampengiwi sininna atassalanna, nennia ipalleppi-leppi i sininna decenna ri sesena idi engkae mopa tuo tomatoanna, tennapodo manaha iwarengngi umuru mabbarakka ilalenna ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian niat yang ketiga, ri sesena tau engkae pura mappideceng ilalenna atuo-tuongetta, tennapodo iwarengngi umuru malampe dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu hadirin jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pammase maraja nawarengngi Puang Allah Ta'ala nasaba lettu iyewe subuewe. Alhamdulillah, engkaki pemeng lisu pasuju'i atitta nennia watakkaleta massompa lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Karena sesungguhnya waktu subuh itu disaksikan oleh malaikat, jadi engka dua malaikat mancaji saksi ri tujunna idi iyewe subue, Pak Ibu, iyanaritu malaikat penjaga malam nennia malaikat penjaga siang. Jadi terjadi pertukaran shift dari malaikat penjaga malam kepada malaikat penjaga siang. Iyanaro matu mancaji saksi ri assari munrinna Puang Allah Ta'ala, makkada engkai atakku si anu, laowi massempajang subuh, nasalaiwi bolana, mappepaccingngi ri bolana, majjenne'i ri bolana, kemudian naniakkangngi lao mabbere jama subuh okko Masjid Fajar Tete Aji. Setelah itu naniakkangngi untuk bertaklim pada subuh hari ini, maka insya Allah seluruhnya itu mancajiwi barakka pole ri idi tau engkae mattongeng-tongeng sappai riona nennia pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna perputaran waktu menurut idi engkae najelaskan Puang Allah Ta'ala ilalenna akorang malebbi'e. Yas'alunaka anil ahillah, makkutanai na makkedawi Puang Allah Ta'ala, yas'alunaka anil ahillah. E Muhammad, narekko natanaiko makkeda, yas'alunaka anil ahillah, Aga iyaro yaseng hilal, ini kan penentuan waktu, Pak Ibu. Jadi, menurut idi, berdasarkan diksi Al-Quran, makkeda iyaro wettue, perputaran waktu itu ditetapkan berdasarkan peredaran matahari. Jadi, engka tu wettu, Pak, itentukangngi berdasarkangngi mata essoe. Ya, narekko idi maneng iyawe tomatoakku engkai hadir e, termasuk saya, ulolongeng mopa, Pak, dan orang-orang yang mungkin di atas umur saya, pasti mabiasa yangkalinga. Riolo wettunna tau lao mangaji, napodakki indo ambo'ta makkeda, "E ana', narekko mupejja'ni ajajomu, berarti tangassoni tu. Tamani tu loro. Narekko iyaro ajajomu, sittanreno ajajomu, sillampeni ajajomu sibawa watakkalemu, berarti lesanni tu essoe, berarti tamani tu assara." Itu artinya penentuan waktu berdasarkan perputaran matahari, iyanaritu nasitaggattungengngi sibawa wettunna sempajangnge. Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian waktu yang kedua, iyanaritu penetapan waktu berdasarkan peredaran bulan. Iye. Peredaran bulan, Pak. Iye. Untuk menentukan waktu makkeda, uppanna tama bulan Rabiul Awal, uppanna tanggal 12 Rabiul Awal, uppanna tanggal 1 Syawal, uppanna tanggal 10 Muharram, uppanna tanggal 10 Zulhijjah, itu berdasarkan penetapan waktu, berdasarkan peredaran bulan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya narekko takkappoi ulengnge, Pak, uleng barue, itulah yang dimaksud dengan pergantian bulan berdasarkan peredaran bulan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, iyawe duae wettu, Pak, wettu nasitaggattungeng sibawa mata essoe, iyare'ga wettu nasitaggattungeng sibawa ulengnge, itu dua-duanya ipake maneng idi umma sellengnge untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, ipake maneng, Pak, makkasiwiang okko yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya sungguh beruntung lolongengngi alabangeng ri sesena tau iya engkae pakkegunai wettunna ilalenna atuo-tuongenna. Nasaba engka to tu tau, Pak, malampe nawa-nawa, di dalam bahasa agamanya tulul amal, matanre nawa-nawa na degaga nulle jama, laba bawangngi wettunna, tori monro bawang takkajenna mannawa-nawa, makkada akko matu melo upigau'e, akko matu melo ujama, naengkia tori nanawa-nawaimi bawang, sehingga dalam bahasa agama, tulul amal adalah merupakan hal yang sangat dilarang ilalenna agamae. Narekko engka tau, Pak, malampe nawa-nawami, Ibu, malampe nawa-nawami, tori takkajenna'mi bawang sanre tassoleng okko bolana, tori takkajenna bawang mannawa-nawa. De napaja mannawa-nawa melo majjama makkue, melo mappigau makkue, padahal degaga najama, maka sesungguhnya iyaro tau malampe nawa-nawae itu dilarang dalam agama. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Maka beruntunglah tau engkae pakkegunai wettunna, nasitaggattungengngi iyaro wettunna untuk beribadah, papolei pakkasiwiangnge lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Makanya jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, diksi Al-Quran tentang tau engkae pakkegunai wettunna ri lalenna iyewe subuh mabbarakkae, Pak, dua ayat melo urampengekki nasitaggattungengngi sibawa wettue. Ye. Ayat yang pertama, makkedanai Puang Allah Ta'ala ilalenna akorang malebbi'e, "Walikulli ummatin ajal." Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke rupa tauwe engka maneng paggangkanna. Tungke-tungke rupa tauwe engka maneng paccappurenna. Tungke-tungke rupa tauwe engka maneng titik akhirnya. Sijago-jagonai seddie tau jago, Pak Ibu, itu engka paggangkanna, engka paccappurenna. Sihebat-hebatnai seddie tau, engka paggangkanna, engka paccappurenna. Sisogi-soginai seddie tau sogi. Apa idi mabiasa laddekki, Pak Ibu, takjub, terlena melihat seddie asogirenna atanna Puang Allah Ta'ala. Kadang kita takjub, wah, luar biasa. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, padahal sesungguhnya sisogi-soginai seddie tau sogi, Pak, itu engka paggangkanna, engka passuke'na, engka paccappurenna. Iye. Sikasi-asinnai tau tuo ilalenna atuo-tuongeng linona iyewe, itu juga engka paggangkanna, engka paccappurenna. Bahkan siladde-ladde'na tauwe malasa ilalenna atuo-tuongenna, itu titik akhirnya engka paggangkanna, engka paccappurenna. Iyaro paggangkanna adalah titik akhir yang disebut dengan kematian. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Lisuki, Pak, walikulli ummatin ajal. Tungke-tungke rupa tauwe engka maneng paggangkanna. Seddie tau, Pak, naseng alena hebat. Seddie tau naseng alena jago. Pada akhirnya nadapi paccappurenna. Paccappurenna adalah kematian. Tania mani jagona, tania mani watakkalena ilemme. Iye. Tania mani watakkalena ilemme. Pada saat mati, tania mani watakkalena ilemme, jagonya, bahkan hebatnya pun akan ikut terkubur. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya, Pak, de'tu gaga mannennungeng ilalenna iyewe atuo-tuongeng cinampe'tae, sangadinna iyanaritu deceng iya engkai pura itaneng, deceng iya engkai pura ipapole ilalenna atuo-tuongetta. Iyamitu mannennungeng, Pak, de' napaja nasenga tauwe. Ye, maka hakikatnya, yasengnge tau engka malampe umuru'na, iyanaritu tau iya engkae malampe rampe-rampe decenna ilalenna atuo-tuongeng linona. Wedding jaji buru'ni buku-bukunna, wedding jaji cappuni watakkalena ilalenna tanae, ilalenna kibburu'e, naiyakia de'na paja irampe-rampe. Wedding jaji 5 taunni matena, 10-ni taung matena, bahkan 50-ni taung matena, naengkia de'na paja irampe-rampe decenna ilalenna kampongnge. Magai? Nasaba maccai saro mase okko padanna ripancaji. Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga mannennungeng, Pak. Makanya makkedai tu Nabitta sallallahu alaihi wasallama ri tujunna iyawe atuo-tuongetta, Pak. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Na iyawe lino onrotta mi makkareso. Iyawe wanua lino, Pak, onrotta mi maddare-dare. Iyawe lino, Pak, Ibu, onrotta mi maggalung. Aga tadare iyawe essoewe? Aga tagalung iyawe essoewe? Aga tataneng iyawe essoewe? Iya totu matu taduppa ri assarimonrinna Puang Allah Ta'ala. Narekko deceng tataneng ilalenna iyawe atuo-tuongettae, insya Allah deceng totu matu duppaiki ri assarimonrinna Puang Allah Ta'ala. Nengkia, narekko japa, narekko maksiat tapapole ilalenna iyawe wanua lino. Ini mungkin ada pengecualian, Pak. Tabe. Narekko ja tataneng ilalenna iyawe wanua lino, ye. Tapi ternyata, ye, sebelum mateki, sebelum kita meninggal, Itaubakengngi sininna atassalatta mappura laloe. Ibu, wedding jaji engka silessuretta, engka sikampotta, engka bali bolata, tania pato pajjana, tania pato maksiat napigau, tapi ternyata di penghujung kehidupannya, lolongengngi pammase pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Sebelum meninggal, dia bertaubat kepada Allah, nangakui sininna atassalanna lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nangakui, "E Puang, sininna umuru'ku mappura laloe, maka ladde ega maksiat pura upapole, Puang. Ri wettu de'napa tacabu iyewe nyawaku, Puangnge. Ri wettu de'napa tobbika mangolo lao okko idi, Puang, taddampengi kasi sininna atassalakku." Yakinlah, maka engkau akan mendapati innallaha ghafurur rahim, karena majeppunna Puang Allah Ta'ala maraja addampeng nennia maraja accarinna lao ri sininna atanna iya engkae mattongeng-tongeng. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, di dalam kitab Nasaihul Ibad itu narampengekki to panditata makkada, narekko mitaki tomatoa, maka pametto'i ilalenna atitta makkeda iyaro tomatoae megani umuru'na, megatoni ro deceng pura napapole ilalenna atuo-tuongenna. Narekko mitaki tau kallolo, maka yarega mitaki anana, maka yakinkangngi ilalenna atitta makkeda iyaro anana'e de'pa nasiaga dosa pura napapole ilalenna atuo-tuongenna dibandingkangngi sibawa iya umuru'ku makkokkoewe. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, narekko mitaki tau makkabbua maksiat, Pak. Iya. Narekko mitaki tau makkabbua adorakangeng, maka yakinkangngi ilalenna atitta makkeda, wedding jaji iyaro maksiat e paccappurenni napigau ilalenna atuo-tuongenna. Sementara iya iyehe, degaga jaminan makkeda jangan sampai baja sangadie mappigauka adorakangeng lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Maka inilah yang disampaikan oleh Allah ilalenna akorang malebbi'e, makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah." Napodangngi Puang Allah Ta'ala, Pak, makkeda, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim." Podangngi, e Muhammad, sininna iyaro atakku engkae pura gau bawangngi alena. Podangngi, e sininna atakku, e Muhammad, iyaro tau engkae biasa madoraka lokko Puang Allah Ta'ala. Iya tau de'epa nengka nalo mabbere jama okko masigi'e, podangngi makkada, "La taqnatu mir rahmatillah." Aja mupetturennu pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. Aja mupetturennu pole okko pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Aja tapetturennu, Pak. Iyaro silessureng sellekku ro, yang boleh jadi sampai hari ini belum pernah datang untuk salat subuh berjamaah, jangan pernah berputus asa kepada Allah. Natajengngi Puang Allah Ta'ala. Allah selalu menunggu. Natajengngi Puang Allah Ta'ala. Yang ditunggu oleh Allah adalah kesungguhan kita untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikulli ummatin ajal. Tungke-tungke rupa tauwe engka maneng paggangkanna, tungke-tungke rupa tauwe engka maneng paccappurenna. Aja naiyapa naisessakeng ale, Pak. Ini tertarik tadi saya dengan salah satu ayat yang dibaca oleh kakanda saya, ustadz saya, ustadz kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, di Al-Quran surah Sajadah. Bagaimana penyesalan seseorang, Pak, matu ri asa ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ye. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, Pak. Ye. Engka matu tau itu tertunduk malu, masiri okko yolona Puang Allah Ta'ala. Ye, nappa napoda Puang Allah Ta'ala makkeda, "Rabbana absarna." E Puang, wita tongenni. Ye, witani Puang, Aga ipitangngi, Pak? Saya itu pernah mendengarkan penjelasanna Anre Gurutta Allahu Yarham, Anre Gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang menjelaskan tentang ayat ini. Ya, ketika saya belajar tafsir Jalalain, beliau mengatakan, aga ipitangngi okko Puang Allah Ta'ala iyaro tau engkae makkeda, "Rabbana absarna," e Puang witani. Ternyata ipitangngi, Pak, decenna iye engkae pura napigau ilalenna wanua lino. Ipitangngi appalanna sempajanna, gangkanna napau makkeda, "E Puang, ternyata maka pale kanja, maka pale ega barakka tawarengnga wettunna upigau sempajakku, Puang. Farji'na na'mal shalihan, tapalisuna kasi pemeng na'mal shalihan. Melona tambaiwi sempajakku, Puang. Melona tambaiwi decekku. Inna muqinun," tapi de'na gaga laleng wedding yola. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang kedua, Rabbana absarna wa sami'na, iparengkalingai toni. Makkedewi ro penjelasanna Anre Gurutta. Aga iparengkalingangngi, Pak? Ternyata iparengkalingangngi iyaro tauwe ilalenna kibburu'na. Tau engkai ipacipiri ilalenna atuo-tuongenna ilalenna kibburu'e. Tau engkai isessa ilalenna kibburu'e. Gangkanna nappai nasessa alena. Napodanni Puang Allah Ta'ala, "Farji'na na'mal shalihan." Tapalisuna kasi pemeng, Puang. Tapalisuna mappigau deceng. Melona pasukkui decekku ilalenna atuo-tuongekku. Inna muqinun. Dan itu tidak akan mungkin terjadi. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Makanya diksi Al-Quran terkait dengan waktu pada poin pertama, makkeda tungke-tungke rupa tauwe ilalenna iyewe atuo-tuongetta, Pak, Ibu, engka maneng paggangkanna, engka maneng paccappurenna. Kemudian ayat yang kedua, makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Ye, makkedewi Puang Allah Ta'ala, iyewe aya'e, Pak, majjello'i ri tujunna wettunna sempajangnge. Naingkia narekko kita terjemahkan secara umum, ini saya kutip ceramahnya Anre Gurutta, Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad Faiz. Beliau mengatakan, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Ye, tungke-tungke pakkasiwiang iye engkai ipapole ilalenna iyewe atuo-tuongetta, Pak, Ibu, itu engka maneng wettunna. Ye. Jadi kalau kita terjemahkan seperti itu, tania mani bawang tujunna sempajangnge, Pak. Makkeda, tungke-tungke pakkasiwiangnge iye engkae melo ipapole ilalenna iyewe atuo-tuongetta, Pak, Ibu, itu engka maneng wettunna. Tergantungngi pole okko wettunna. Ye, contoh. Sempajang loro. Iyaro loroe misalnya, tamai wettu loroe jam 12 lewat 5 menit. Terakhir i wettunna loroe, iyanaritu jam 3 lewat 10 menit. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Narekko okko moki wettunna loroe massempajang, Pak, mulai jari jam 12 5 menit, paccappurenna wettunna loroe jam 3 lewat 10 menit misalnya, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, maka sah sempajatta. Ye, meloki ga massempajang pammula wettu, meloki ga massempajang tengngana wettue, yarega massempajakki ri paccappureng wettue, sah menurut syariat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Naiyakia narekko mabbicaraki tentang alebbireng, de'na gaga cau lebbii narekko massempajangngi ri pammulanna wettue, apalagi narekko ipigau'i secara berjamaah. Tapi tidak salah narekko satu ketika, misalnya, takkalupaki nawarengngi Puang Allah Ta'ala atakkalupangeng. Iya maneng naingngerang makkeda, "Astagfirullah, de'pa upura massempajang." Ternyata tette 3 mani, Pak, nappa ingngerang makkeda de'pa to massempajang. na de' topa natama wettu assara'e, maka silakan sholat, sah sholatnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, magai nasaba okko mopi wettunna sempajang loroe massempajang, walaupun di akhir waktu. Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Ye. Tapi uppanna-uppanna nengka tau, Pak, iya mana namelo massempajang loro. Iya mana namelo massempajang loro ini tanpa illat. Iya. Iya mana namelo massempajang loro, Pak Ibu, tette 4 mani arewengnge nappa melo massempajang loro. Iya mini namelo massempajang assara, tette 7 mani wenni nappa massempajang assara. Iya mani namelo massempajang mangaribi, tette 8 mani wenni nappa massempajang mangaribi tanpa illat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka sitonga-tongenna namo massempajang loro, de' tona gaga gunana. Magai nasaba taniana wettunna sempajang loroe nonroi massempajang. Ini agguruang lo okko idi maneng makkeda, tungke-tungke pakkasiwiangnge itu engka maneng wettunna. Iyawe subue, Pak e, wettutta. Ya. Iyawe subue we wettutta. Nawarengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala iyawe essoewe. Tega yaseng nawarengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala iyawe essoewe, Pak e? Idi maneng engkai massempajang subuh iyawe subuewe, alhamdulillah. Kedo maneng mopi limatta, Pak, to? Kedo maneng mopi limatta? Ibu, kedo mopi? Tapakkegunai iyawe limatta e, narekko masih mampu bergerak, tapakkegunai iyawe duai limatta e okko laleng napurie Puang Allah Ta'ala. Iyawe wettue, Pak e, magala mopi ajeta jokka, magala mopi untuk malangka, magala mopi yakka untuk jokka, tapajokkai iyawe duaiwe ajeta e okko laleng napurie Puang Allah Ta'ala. Iyawe essoewe, Pak e, makanja mopi pakkitatta, matarra mopi pakkitatta, tapake laloi iyawe pakkitatta e untuk mitai sininna barakka pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyawe essoewe, magala mopi timutta mabbicara, makanja mopi bateta mabbicara, tapakkegunai iyawe timutta e untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi, Pak Ibu? Nasaba engka matu nengka wettu, hadirin, taniana idi punna elo, sangadinna elona maneng mani Puang Allah Ta'ala. Engka matu nengka siddi wettu, Pak, meloki pakedoi limatta, tapi ternyata tangan kita ini sudah dikunci oleh Allah, de'na nulle kedoe. Engka matu nengka wettu, Ibu, meloki pajokkai duae ajeta lo mabbere jama. Mitti wae matae okko bolae, mitti wae matae mangkalingae tauwe maccarama subuh, mitti wae matatta mangkalingae tauwe massempajang subuh berjamaah, meloki pajokkai duae ajeta, ternyata iyawe duae ajeta de'na nulle jokkai, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Tapi hari ini, nawerengngi Puang Allah Ta'ala adisingeng, nawerengngi Puang Allah Ta'ala abbarakkakeng ilalenna atuo-tuongetta, maka tapakkegunai iyawe adisi-disingetta e. Makanya tu ilalenna hadisana Nabitta, pakkegunai adisingetta ri wettu de'napa napoleiki lasa. Sisalai tu pabbateta makkasiwiang, narekko mawatangngi watakkalewe, narekko majjappai watakkalewe, narekko mawatangngi watakkaleta, sibawa narekko malasai watakkalewe. Nakkeda Nabitta, pakkegunai adisi-disingemmu ri wettu de'napa napoleiko lasa, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Sebagai penutup pada ceramah subuh yang penuh berkah ini, saya ingin mengambil ibrah, Pak. Seekor semut. Ye, bere-bere. Siddi bere-bere, Pak, runtu okko lantaie. Ya, yarega okko wiring lalengnge. Sitetti cani. Siddi bere-bere runtu sitetti cani. Iyaro wettunna iye bere-berewe, Pak e, runtu sitetti cani, okkomi wirinna nalepa-lepa. Ye, nalepa-lepa iyaro sitetti e cani wirinna. Makkedawi atinna iyewe bere-berewe, we, cennippa iyewe cani ewe. Akhirnya nasalai, okko tengngana laleng lisu si pemeng, makkeda de melo mopa lisu pemeng minungi iyaro cani e. Lisu si pemeng, Pak. Ninung si cedde okko mopi wirinna. Kemudian lisu si okko tengngana lalengnge, mappikkiri si pemeng. Magi je ero na de uluppa siseng matama okkoro sitettie cani. Na de to gaga tau belika, manessani je iya kuasai. Akhirnya hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iyewe nangnge bere-berewe pae nekat. Materru illuppa okkoro tangngana sitetti'e cani. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, apa yang terjadi? Wettunna luppa iyaro bere-berewe okko sitetti'e cani, akhirnya iyaro watakkalena tallemme'i, tellengngi okko tangngana cani'e, akhirnya de' nulle mewai alena, gangkanna mate okko tangngana cani'e. Akkalarapangeng lao okko idi maneng iyewe essoewe, makkeda maka ega tau, Pak, ri tujunna atuo-tuongeng linona, narasai cenninna atuo-tuongeng linona, iye nangnge wiri-wirinnami nanikmati cenninna lino. Akhirnya lisu, de' napaja, takkalamoi lino wonroi, akhirnya matteru luppa okko tengngana cenninna lino. Naudzubillahi min dzalik, pada akhirnya mereka tenggelam. Tallemme'i okko tengngana cenninna lino, gangkanna nallupaiwi bahwa dunia ini hanyalah sementara, iyawe atuo-tuongeng linota, atuo-tuongeng cinampe, na iya mannennungengnge iyanaritu atuo-tuongeng akhera'ta. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese alebbiretta maneng. Tennapodo mana nawarengngi hidayah nennia pammase maraja Puang Allah Ta'ala, napassalama'ki ilalenna atuo-tuongeng cinampe'ta, nailolongeng cenninna matu ri assarimonrinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.